Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, exclusive kasong robbery with homicide sa primary suspect sa Rochelle Banduho killing, pinag-dismiss kan piskalya. License to operate para sa Naga City General Hospital padagos pang pinagahalat kang LGU Naga. Militar asin armadong grupo nagkaengkwentro sa Masbate kasubagong amay na pagkaaga. Mga bagong opisyalis kang Nasilgaya nag-take oath na kasubagong aga. Diyos marahay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Kasong robbery with homicide na pinagsaangat sa primary suspect sa pagkagadan ni Rosel Banduho kan Barangay Liboton, Siyudad ng Naga, pinag-dismiss kan piskalya. Alam mo taman ang kumpletong detalye sa exclusive report ni Melvin Machado. Huli sa kakulangan ng ebidensya sa kasong robbery with homicide na pinagsaangat kang National Bureau of Investigation sa suspect na si Lorenzo Purisima, ang pinagtutukdong suspect sa panggagadan subuot sa biktimang si Rosel Banduho kang July ngunya na taon. Pinag-dismiss kang piskalya ang nasabing kaso. Ipinahiling man sa One Media TV 48 Naga ni Mrs. Jovi Banduho, ina ni Rosel, ang kopya kang desisyon kang piskalya na mismong siya ang nagkuha kaini sa nasabing opisina. Imbes na robbery with homicide, theft na sana ang kaso kang suspect, hulit na sa iya nakuha ang cellphone na nawawara kan biktima. Kung maaresto, tutugutan siya makapagpiyansa nin sa 6,000 pesos. Kan Martes pong mga 3 o'clock po. Ako po mismo ang nagkuaduman. Pick up ni Karen. Tapos po? Yun na po, ito na iling na ang nakaano po nga ni, ang kaso dismiss, tapos ang ano lang po nindang yung theft lang, tapos ang bail is 6,000 lang po. 6,000. Ambot sabihin kayo ito ma'am, itong yaon duman sa kaso na robbery with homicide. Dinismiss po ito. Ayo po. Dahil ano na po ang ano to? Ano po ning garo insufficient po ang so pig pala evidence po. Kay garo pig hahagad kan fiscal yung mga sa soko po baga yung yung itong mga investigasyon na garo mayong estimated time tapos day lalo na po itong so pagkagada niya po bagang 28 na nako ang yang duman na nakaano is so pakakuha niya iyo man sa time kan pagkagada niya 28 sabi ko man nga ako ta hinapot ko ta po nga ko ta 28 na samantalang itong pagkakuha ang 28 na ito decomposition na po yung hawak niya baga. Inako man ni Mrs. Jovi Banduho na nangruluya siya kan mahiling ang desisyon kang piskalya laban sa suspect. Makapangluya talaga. Nakatarapati ko na nasa inang hustisya. Kaya lang, kung minsan, di taman mabiblame na pigpaliwanag man sa ko na yun na po nga ito. Garuma yung sapat na evidence para i-file niya ba itong kasong big file niya. Plano ngunyan kang pamilya na makapagsumitir nin motion for reconsideration sa paagi kang National Bureau of Investigation na iyuman ang nagsaangat kang kaso. Kami ma-file giraray ito po bagang ma-file kaming itong parang motion for reconsideration po. Sa kanya po naghiro naman po ang NBI tapos nakaulay naman po si General Omar tas siya po baga ang head ka itong task force. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, dakula ang pagtubod ni Mrs. Jovi Banduho inakan biktima na apwera sa itinutok dong suspek na sa indang sinaangatanin kaso na igwapang kasabwat na ibang persona sa nasabing krimen. Iyo po, bako pong 100% na siya lang talaga ang may kagigibuhan ka itong krimen na ito. Igwa po yan ang ibang kairiba. Kaya lang iyon na yan, dahi taaram, taday man nagsasabi pati ni yung suspect na ini na iyon na nga nito sa iya sa cellphone ako. Diyan pwedeng duman lang mga end sa cellphone tapos so aki ko gadan. Anong nangyari? Padagos sa mga bareta. Sa agang hapon, gigibuhon ang blessing as in inauguration sa bagong itugdok na Naga City General Hospital na yaon sa New Balatas Development Area. Alagad bago ini makapag-operar, kaipuhan mo na ang license to operate.
Uya ang sakuyang report. Sibut ngunyan ang lokal na gobyerno kanaga sa pagpreparar kanatad sa Naga City General Hospital. Sa agang hapon na kaya ang blessing as in inauguration kaini. Sa press conference kasubago naghampang sinda Mayor Nelson Legacion as in si Dr. Joseph Sanchez, ang pinakaenot na pamayo kanaga City General Hospital. Susug ki Mayor Legacion, ngunya na bilog na maghapon hasta sa aga pinag-aasahan nindang mailuluwas naman ang license to operate para sa Naga City General Hospital. Si license to operate, we must admit it is still being worked out. Ang kaipuhan na lang, makapagpadara kita ng video kan elevator na nagagamit na. Inaasahan ta nangon niya na aga, maipadara ta po yan sa Department of Health. And ang pakiulay ko man kay Dr. Joseph Sanchez, na tinututukan po talaga niya ngunyan, iyon na maaraman ko tulos-tulos kung naipadara na. Maapod pa ako kay Dr. Ernie Vera. Iyon na lang po ito ang kulang, iyon na lang ito ang kaipuhan, as in ine-expecta na maluwas na si license to operate. Siniguro man ni Dr. Joseph Sanchez na preparado na ang mga personahe pati na mga kagamitan kanasabing bago asin modernong ospital kan syudad ni Naga. Alagad an kawaran kan license to operate iyo ang makakapugol para sa tulus-tulus na pag-ako nin mga pasyente. Kung igawa na po kitang LTO, allowed na po kitang mag-admit ng pasyente. So, the staff, ready na rin po ang staff, may mga equipment. So, we can assure na pag may LTO na po, nahalay min ang hinahalat din, ma-operate na po kita kaya. Dati man po, equip man po ang facilities and also the personnel complement po. And habang LTO, di pa po makaka-accept ng pasyente? Bawal po kaya na mag-operate na may LTO. Ang Naga City General Hospital makukuha sa New Balatas Development Area. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, ngunyan na simana pinaglalaoman na maida-download na subuot sa lokal na gobyerno kanaga ang pondong 110 million pesos na pinagtagamakan ako Bicol Party List bilang parte kan Medical Assistance on Indigent Program na iyuman ang gagamiton sa pag-operar kanaga City General Hospital. Dako lang tabang itong ida-download sa tuya ngunyan na si Mana. Bako na itong kabanga, kundi the full amount of 110 million pesos. Nakahanda siya na i-download within the week. Medical assistance for indigent patient program. As in maabot yan sa tuya dahil po sa pakiulay ta, as in dahil man po sa karahayang buot kan ako Bicol Party List ni Congressman Saldico na iyo ang direktang kaulay pag-abot sa bagay na ini. Padagos pa sa mga bareta, ipinaliwanag ni Dr. Joseph Sanchez na level 2 ang design kang Naga City General Hospital, alagad ang permit kaini ang para sana sa level 1. Ang mga kadagdagan na serbisyo kan level 1 na Naga City General Hospital, ang preparasyon sana para sa level 2 operation kaini. Mas madali subuot ang paghagad din lisensya sa level 1, siring kan permit na pinagtao sa Naga City Hospital sa Barangay Peña, Francia, Siyudad ng Naga. So, ang sa hospital po sa Pransya, level 1 hospital po siya. So, minimum requirement of a hospital lang po siya. So, ngunyan, mapalisensya po kita sa level 1 para mas madali po ang paglisensya. Pero igwa po kitang add-on services para sa level 2 po, sana yan requirements. Pero ang hospital po designed for level 2. But we will operate level 1 muna kasi yung mas madali nga yung pagpa-required, anang magpa-license. So, ang add-on services na po sa ngunyan, yung dati na po yung drug testing, laboratory, animal bite, tapos yung bagong ngunyan, nung neonatal intensive care unit po yan. So, add-on services po yan kang level 1. Igwa na naka-in place na po siya. Tapos yung ICU, add-on services po yan. Sa level 2 yan requirement, but we have that already. Sa pagbabalik kang news break, militar asin armadong grupo nagkainkwentro sa Masbate kan subagong aga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kan One Media TV48 Naga News Break.
Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goes for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, matapos ang panghahabon sa pawn shop duman sa probinsya nin Sorsogon kun sain milyones pesos na kantidad nin alahas asin relo ang nadarakan mga sospek na nagkalot asin pinagtukal ang salugan sanraan. Kinumpirmar ni Police Lieutenant Colonel Onesto Garon, Deputy City Director for Administration, na pinagsugo na subuot ni Police Colonel Nelson Pacalso ang mga station commanders na makipagkoordinar sa mga may sadirinin sanraan sa nagadapit kan sa indang seguridad. Padala na tayo ng our city directors have made a directive to our station commanders to coordinate to sa mga bahay sanglaan, mga establishment na nagtitinda ng mga alahas, something like that.
Padagos pa sa mga bareta, sarong M16 rifle, 5 magazine as in personal na gamit na nawalat kan 10 armadong miyembro sa buot kang rebelding grupo ang kaput ngunyan kang militar matapos ang nangyaring bakbakan kan sumagong aga pasado alas 5 nin aga sa boundary kan Barangay Mabini, Palanas, Masbate as in Barangay Liong, Barangay Kataingan kan kaparehong probinsya Masbate. Mayo manalugadan sa tropa kan 2nd Infantry Battalion Philippine Army mantang daiman sigurado kung pira ang nairido sa kalaban kan gobyerno. Sa police report, nasa kustodiyang unyan kan Police Station No. 3, Canaga City Police Office, ang suspect na si Francis Villanueva E. de los Santos, residente kan Jacob Putol, Barangay Bagong Bayan Sur, Syudad ni Naga, matapos maaresto sa ginibong anti-illegal drug buy-bust operation kasuudma. Uminabot sa 26 gramo ang kabilugan na iligal na drogang nakumpiskar sa suspect na nagkakantidad 176,800 pesos. Sa iba pang bareta, matapos ang eleksyon kang Nasilgeya o Naga City Local Government Unit Employees Alliance kang nakalis na simana, ginibuman kan sumagong aga kasabay kan flag raising ceremony ang oath-taking kan bagong opisyales kan nasabing organisasyon na pinamamayuhan ngunya ni Engineer Erwin Nierva kan City Engineers Office. Presente man ang mga miyembros kan sangguniang panglungsod sa ginibong oath-taking ceremony. Mga tugang 14 aldaw na sana, Pasko na! Ang Christmas countdown na ini hatod sa Indok ang Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.